A te khuva hari ko TikTok te družina amen. Palen, ajde spodelinen o live, tapkinen hari, širinen o live, akana ka phrava šužo dersi akate, ajde, bismillah, ja Rabbi, rahman tu Allah. Znači, avdive tani tema, sar alo o manuš ko sveto, znači, o manuš alo ko sveto taro majmunija. Posle o Devel učerđa le te ovel šukar manuš akate amencar. Posle, znači, alo prvo manuš, znači, o Adam, posle ali i Eva. E, posle o Devel čhiđa len, ćerđe greška nešto, hale kruška, pa o Devel kaznija len, e mukla len ki phuv te živinen. E akana, posle, ka phenen so sar ulo. Dikhava komentari, čitinava, čitin sura El Fatiha. Čhavalen, ma čhiven man te čitinav sura, be. Našti te khuven mancar, be. Beš, aj, bismillah. Allahu ekber, la ilaha illallah. Znači, ka phenav samo jekh. Akava na phravava me deka dosadno, pa te družina amen, dikhena amen ko live 200 lugje. Ma pišinen bez veze komentari. So pišinen akava? Ma zavin tut be, ako na džanea, čhinav o live, na te glupirinen. Dikh akana, dikh. Abe čhavalen, dali čhivava tumen ko nešto lošno? Dali čhivava tumen te aven ko aparatija, ko kazino, ki preljuba? Na. Čhivava tumen ko nešto šukare. Znači, ma nervirinen man. Koj na manđa te dikhel, ikljoven. Phravaja šužo dersi. Ajde, akana ma nervirinen man. Čhavalen, ka phenav jekh. Dali džanena sar alo o sudno dive? So mislina o sudno dive? Sar avel? Propa svetliko. I puf, a na, be. Panda na džanena sar ka o sudno dive. O sudno dive koga ka avel. Bolje te na phenav, ne te džanen sar. Hej, estagfirullah, estagfirullah. So ćerela lafi be akava? So teknija le be? Aj, Devla, ja Rabbi, oprostin lese. Hej, mora te džav te dikhav so akija buti. Akava ađahar na džala kale čhave. Selam alejkum. E, adava čhavalen so phenav tumen. Šš, ma pišin, čhavalen. Čhavalen, znači, mora akava te dikha. Na džanena panda so sar. Dikh. Ko adava, be? Akate uvek manuš, učan taro islami. Čhavalen, mangava te phenav tumen samo duj trin lafi. Ma tumen ka snašen. Rezili ko be, na džanea o din, na džanea osnovna buća. A, na be čhavalen, mukhen akava so piši, so phenela o čhavo, so pišinena akate što. Čhavalen, ka uključina ma za kratko. Za 2 minute ka uključina ma. Kava? Slabo internet. Abe, so ćere akana? Dikh akana, be, muk dikhena manuša. Samo selami be, i kolaj. Selamu alejkum. Kaj? Selam. Ve alejkum selam ve rahmetullah. Abe, ako ma dikha ko telefoni. Jekh sura, jekh ajeti na džane, jekh hadis na džane. Dali džanea sar ka o sudno dive? O, siklo osnovna buća, dži te resen ti ko sudno dive. Eš, te phena deka alo sudno dive. I so ka ćere? Eš be. Ja Rabbi, subhanallah. O Devel nek pomožini, nek uputini tu, akava so ćerea čačipasa na džala. Veruj deka na džala. Le o lil, o kitabi, o mubarek Kuran, so mukhlja le amaro mango pejgamber, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Le siklo, siklo harfija, siklo hadisija, bašo amaro pejgamber o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Siklo osnovna buća, ma khuv but hor. Šukar phenđe o phure. Ma khuv but hor ked na džanea katar so. Narodon dea nasihati, tut korkori nasihati na džanea. Znači, siklo abdesti. Siklo o namazi te ćere. Postine, masek Ramazan. Jo, na postine, ale ka pije, pa tu postina, me na postina. So poruči ka ćere? E, aver postina. Aver me postina. Savo posti, ja. Kama, aver posti. Posti, to osnovna buća. Džane, Kul huvallahu ehad, džanea? Džanea, ma ja znači, kul euzu bi rabbil felek, min šerri ma halak. Ti čhiv kul, ked vaćerea o sure. Astar džava ti čhiv, sose na džanea. Naj kao nešto te bulja te stara, so na džanea. Vađa evo, o Devel šunela, melekija pišinena. Sa so ćere. Ko momenti tu džanea kozom melekija isi jaka ko tu. Sa so pišinena. Sa so vaćere. O melekija pišinena. Više počminđum te grešinav o lafija, tu vaj, čhave. Čhede godja, džal na džal. A ne buti te čhede odova lajkija, ali sar phenena len tumen. Lajki. Okova so phenena tapke, tapke, tapke. O, ko dženemi, ma de Devel, o Devel neka arakhi tut, taro dženemi, a inšallah neka uputini tut, te promenini tut. Odova tapkiba, šariba. Na džala, ma. Ale si avera teme, ma ko islam keda na džane. A inšallah te kure ko islam, te taro islam lafi, te ove ko but baro učenjako, but baro hafizi, em te muke tut da ko olaj. Narodi merakoja te šune. A tu taro dini na džanea ništa be evlad, ko olaj ka ćere lafi baši ko islam. Ma be. Vađa ćerea te daja, vađa ćerea te dade, vađa ćerea celo ne familija. Baša tu te lo čhavorija. Tu ti si tu vakti angli tute, te siklove, te ćere but buća. A čhav, ko iskučinano da ovaj, mašallah, kaljan, mašunđano. Hari, ne, zori te šune, mama. Dobro, ašte minuta samo si tu pravo, sa so phenea. Samo te mukama kova so phun 2 minutija, te phenav deka više na niti upućina. Vaćer deka o Devel stvorinđa e manušen, a na ulo manuša taro majmunja. Rode halaluko taro manuša. E, više, znači, više sa odova, Ćeren ma halali, a ne više te uključina ma ko live, dok te siklova amari religija, amaro islam. Te dikhav dži kaj sojum, sarjum, te siklova lafija šukar te zgovorinav, doma hari džandipe, a na taro pe džandipe. Eke Allah mi de hal, te ama ko pravo drumo, inšallah, Allah da ko prostinel ma akava so ćerava le, a ne više te uključina ma. Sa dži kote na sikljovava, te phenav tumen hadisija, sure li, so bilo taro islam, dokazenca, a na kova tari godi. Ćeren ma halali so grešinum, rodav tumendar halaluko, okova so ćerđe pese manca, so demisari manca, ćerava le halali, okova da phralja so dema na shvati ko live, pišin do komentarija, ćerava le halali be. Ja. E, nasihati ćerava. A o Devel i odova šukar leske, ov i tano odova kaderi, so ov uputini ka smanji. Pa me samo šaj te kera jekh dova, o Del te uputini, te dav tut nasihati. Me da na džanav. Na kera ma džan. Ama osnovna buke inšallah, ka siklova, pa ka dža zajedno inšallah. Nek, šukar buća, ka siklova. E nasihatija ka kera, kova poviše nek buća. Kere tu, i vera, siklova, olestar so džane. Ako nešto na džane, preispitin tut, sovetuin tut, te phralencar ko din. Pa inšallah te dikhav tut, agjaar tu šužo sijan te, no, dikhav tut te ave ki džamija, dikhav tut ko safi. Ma samo akana. Em avrijal taro Ramazan. O Devel uvek rodela amendar. Pandž vakti namazi te kere. Dova e. Sa so valjani amenge. Sa o Devel i odova kaderi so amenge. Em sekoja